Jokke mui tore hoj peyong. Actually, mor ekko girlfriend elo, sibe te mui banangotte ei video bo de, viewer. Te bekkune je aja gorong je gom lagibo, mui tare hongotte ai. Mui ittun nangan hoi no dim, ja hok, mui tare hom be ai. Je te mane video je debo, mone gorong. Mui jokke tare hoj peyong, jokke mui tare hoyong lango hoda, tui hitte sokkene mane more accept no goroj. Accept no goroj. Oi, thik oi, mui gorib, tui majon. Oi, mui gorib, tui majon. Tor babottun gari age, bike age, nana ekkan age. Mor hissu nei. To babo don anilo tui hi no paribe do? Mo babo don anilo mui hi parim be, tui hi no paribe? De. Tui jokke accept no goroj oye, te tui boji oj. Boji jui, ikkine sa. Por inje bile nijor hani de. Tui ikkine thom pat beji beji hi botte to babo donani hudu jeye. Tui more pej gocchocche, tui gorib endekke tolli. Te ekke to babo donani tui hei paror? To nekkor jedokkani don age, to nekko hatte, to nekko donani tui hei botte. Gorib ok, iye ok, te je gojje palar. Iye mone ole tui thom pat beji beji ha. Senette song somajje lok, ta dokke no oyo tumi. Gorib majon sen noi. Tumi thoibade monan. Jibe nahi tore bej jedok hoj pai, sibere tumi lobade. Tenga togele, poije togele dugot poriba. Thik ta dokken gurinei. Sette bekkuno idu hojoli thelo, ta dokken gurinei tumiyo sendekke dugot no poccho. Mot hai, hanji hai, ikkine te hotte ai. Mot hai, hanji hai, bejal gore, ei gore, sei gore. Mui jokke tore lango hodong, sokke tui more accept no goroj. Sokke tui majon ole mui olung gorib. Ja hok, ikkine sa, tui hoddur, mui hoddur. Tui ugure gele, nai mui ugure gelung. Sa, Bhogobanor hela. Tui porile tole, mui udilung ugure. Oni? Senette ei video actually totte nangan di no dim, nole tone ekkottun hoda ebe. Ja hok, video edit obe. Te song somajje hombe. Mo viewer follower jara na mane young agon ba gabur agon, gabucche agon. Mo dokken gurinei ba ta dokken gurinei tumi, mo lango dokken gurinei tumi endekken mane iye bebohar no goccho. Jibe nahi tore hoj pai, sibere lobade. Jibe nahi sugot agebo, sibere lobade. Tenga poije dhon sombot togele togiba. Ei te dokke te dokke guri. Te obo friends, aja gorong je bekkunore bujei pailung. Te video bo iddur doge, aro next video loi dega obo.